Der Wind heult Oberdei, Sonnenverbranten, Ebenon, als Cole Hunter in Whisper Hollow Einrat, der Stob Werbild Sein Stiefel, wie alte Erinorin, die Menschen der Stott hielten in schirmten ihr, Augenab Vubachten, wie mit einem, Wagen vorbevor, auf dem ein Jungfrau, sah, ihr Gesekt, Blas, unter einem Briten hat, die Hand fest, im Schoß gefoltet, die, gerockt, hatten sie, heiher, verfolgt, verbrannt, gebrochen, geflüstert, in jeder Eck, doch, Coles, Gesexorstruck, blieb, unbeuggt, ROR, ein Witwer, vom Verlust, gehartet, mighty, Augen, die Trauer, Kissehan hatten, unternehm, Kiefer, der, Welt, keine Neid, gut, aber, Hut, Trug, Eber, Hut, Trug, Amur, als Trug, die Hoffnung von Gemendem, das Mädchen, his Lahi underkam, aus nichts, als Schmerz, ihr Väter, hat sie für Geld verkauft, ihr Vergangenheit, verstreut, wie Asch im Wind, die Narb, an ihrem Kiefer ersolt, die Geschichte, die niemand, Lord fragt an der Leicht, hinken in ihrem Schrittlis, die Lut, der Staat, den Blick, abwenden, sie sprach, nicht sah, niemandem, in die Augen, und da, verlangt ihr Prossens, Aufmerksamkeit, Cole, still wie, ein Schatten, bemerkt, die kleinen, Dinge, wie sie bei Platz liegen, Bugensen, süße Mensekt, wie ihr Hund sitteten, als der Wagen überein, an Ebenheit vor, und das Schließ, Pflasten, das sie, in den Wind haucht, las sie mich nicht, finden, sie errichten Coles hat Rand Stott Rand, der Stott Aroit, sie wordlos hinein, das Gebgut, war klein, robust von seinen, eigenen, Hindon Oberlange, einsam Jahr, gebaut, die Veranda naht unter ihren Schritten under die Hühn, die sich normalerweise, hielten, kommen in Haar, schnuffelten, neugierig, aber sanfte, Cole reicht ihr ein Deck, und sie nahm sie still an, das Führerniste, erfüllt, den Rom mit, Wurm under dem, Duft von Holzruck, Rend drogen, der Wind einklagend, Melodie aber, die Felder pfiff, zum ersten Mal seit, Jahren war, Coles hat, nicht leer, und zum ersten Mal war Lahi, nicht elend, die Taged wurden zuwoken, Lahi fand langsam ihren Rhythmus, de Lebens mit, Cole, sie putzt, kocht Kommerti, sich den kleinen, Garten nahe der Veranda, Cole beobachtete, sprach vorsichtig, nicht zu viel, sie nicht zu erschrecken, als, sie in dern Heder, scheuen Appetit, bemerkt, wieder, das Hinken, wie sie mit, dem Wasserkrug, komfade, fragt nicht, noch stern, brocht is nicht, Vertrauen wuchs in der Stell, sie begann Lies zusammen, wenn sie dacht, das niemand zuhört, der Klang der Chag, die hat wie fragile Musik, Cole fing die Melodie auf, und nicht nur, wordet matt, ohne ein Wort, süß, die Stott, tuschelt ober sie, Cole Hunter, ein Witwer, lebt mit, einem Mädchen, das verkauft, worden war, sie spekulierten, über den Preis, über ihr Vergangenheit, darüber, ob sie, gefglitsch, oder, verflecht sei, Lahi ignoriert, erledigt, ihr, Aufgaben, und hob nie den Kopf jemanden an sie an, aber manchmal nachts, blickt sie aus dem Fenster, und betrachtet den Horizont, word sie auf, was jemanden, Worten, der sie holen sollt, Cole bemerkt die, Anspannung in ihren Schultern, wie sich ihr Finger, das, gelande Krampfen, der Verstand, die Vergangenheit ließ sie nicht los, Dan Comberg, Konstantin war ein Landstreicher, ein grosses Grinsen auf einem von Schelmerei, an der Bosche, gezeichneten, gesagt, ritten die Stott, fragt noch einem, Beanspracht, recht die, gesetzlich, nicht hat, Cole traf, in Rand der Stott, still an die Bütlich, Wortwörden, ausgetauscht, die Spanning, war dick wie die, Sambo Hitzlahi, blieb versteckt, beobachtete, vom Fenster, der hat aus, die Bedro, hing wie Gewitter, Wolken unter Jeeds, Neran der Veranda, Raschelin, im Gras lies, sie süßet Mensiken, Cole reicht, ihr ein Guhar, nicht aus Angst, sondern, als, Schutz als, süße Krong,
das, sie nicht allein sein Word. Lahis erst tat de Widerstands calm ließ. Sie rant nicht weg, als der Landstreicher, sie bedroht, sie flett nicht, sie schrie nicht, stattdessen blieb, sie hinter, Coles, Schatten beobachtend, ihr, Kleinhand, lag nah, seiner, Gerard, nagenig, Verwurm, under Verstand, das unausgesprochen, Versprechen, Suchen, Inon, Seaword, sich ihrer, Virgingen, Heitstellen, under an ihrer sieht stihan, in Jenner Nohat, Trug, Derwind, Geheimnis, Obadai, Ebenon, under Ersten, Malspurt, Lahi, den Faden, de Mutes in ihrer Brust, Zerbrecklich, Aber, unbest, der Frühling kam langsam Lahi begann, Salmen im Garten zu pflanzen, Grub Earfinger, in die Erde, under Lies Leben wuchsen, wo einst der Tod geherrscht hat, Kolbote, in unson, am ihr, Arbeit, hohe Geneg, am Fernzuhalten, robust Geneg, am Sicherheit zu, symbolisieren, sie arbeiteten, sieht ansieht, still in einem, rhythmisch den Einklang, sie nannt, die Jungstut, die sie zusammen hielten, ignoriert, ihr Hinken, while sie stark in der Unwillkommenheit erkennt, Cole lächelte aber, ihr Entschlossenheit, an sei ein, spieglang seiner, eigenen Widerstandskraft, in ihren Augen. Lahi erhält einen Brief von ihrer Mutter, gebrechlich, undernächtigend, Aris, alter Wunden auf, die sie zu schlägen gekmäft hat, aber statt Angst gab es Schlägen. Sie losen still, foltiert das Papier, mit zitternden Fingern wandte sich dann an Cole, ich muss gehen, flüstert sie, hielt sie, nicht auf, stattdessen drückte ihr einen kleinen, geschnitzten Spatz in die Hand, ein Symbol für Freiheit und Rückkehr, Tage später, stellt sie sich ihre Mutter under konfrontiert, die Vergangenheit, die sie verfolgt hat, Vergebung würde suchen Innung gehört, zerbrechlich und unvollkommen, aber die Binding war in Ehrlichkeit, Lahi kehrt noch aus Zürich, stärker und reger, sie verbrannte, das Kleid, das ihr Vater ihr gegeben hat, ließ die Flammen das Letzband zu ihrem alten Leben, Versieren Cole, Halfbeim, Wiederauf, Bo, der hat, weiter, die Wand, verstärkt das Dock, sie arbeiteten zusammen, sieht and sieht, und gestalten, nicht nur das Gebgut, sondern ein Leben, Lahis, Lachenkehrt, Zürich, klein, aber echt, und Cole, bemerkt, dialektiget, in ihren Schultern, das liegt in ihrem Schritt, jeden Tag, wächst die Ranch Wand, Garten, Scheun und Herzen, ja Virgingen die Ranch blüht, Feld wurden geboren, Felder wurden kultiviert, die das Land würde, zu einem Zufluchtsort, nicht nur für sie, sondern für diejenigen, die schützten, Reascende, hielten an, keine Streifen, an die Stadt würde, langsam milder zu, in die Narbon, der Vergangenheit, blieben, aber sie waren, Marco der Ausdauer, under keine Keton, der Schand mehr, Lahi, under Cole schmiedeten, ein Leben, stiller, stark, nicht aus Pflicht, sondern aus Wahl, under Westen, mit, all seinems, Staub und Wind, schien sich, endlich zu, Gunsten, zu neigen. Eins Wintermorgens erschien ein Umschlag, Sonnenfossen kein Name, keine Absender Angabe, nur ein Seil in Vertraute, Handschrift, du schuldest mir noch etwas, Lahi las still, die Fingerfest das Papier, Cole stand neben ihr, ruhig, wie Olsberg in die Stadt kam, ältere, schwerer, bedrohlich, sucht Lahi, nicht, man sie trat, selbst, beust, vor. Cole schloss sich ihr, einander gemeinsam stellten, sie sich, der Vergangenheit, der Landstreicher, spackt, flutscht under Verschwand, ließ nur leer, stragen, under ein Geffel, des Sieges, Zürich, das keiner, Wort brocht, Lahi und Cole, retteten, unter den Sternen, kein Fähre, keine Mensch, nur gelebt, die über dem, Feuerlicht, geflüstert, wurden, sie trug, ein schlichtes Kleid, das sie selbst, gent hat, Harry often, lekillen ruhig, sie schnitzen ihr eigenen Ring,
Birkenhols, Erschufan, Etwas, Dauerhafts, AOS, der Erde, unter ihren Füßen, das Leben, Bewett, sich vorwärts, langsam, aber, sicher, die Start beobachtet, das Land erinnerte sich, an die Binding, die sie, aufgebaut hatten, würde zu, in einem Zoohaus, das Soul, lieb als och Widerstands, Kraft en, die Jahr, brachten ein Tochter Marbell, MIT, Lahis Ogen, und Kolsterheit, die Ranch, würde lebendig, ein Ort de Wachstums, de Lacuns, und harte Arbeit, liefen, frei umher, Kinder lernten Mut in kleinen Schritten, und der Garten, wuchs wild, und ungesämt, die Vergingen, heit würde nicht, vergessen, aber sie herrscht, nicht mehr, über sie, Giednab, Gieds Pflasten und Gied, Erinnerung wozu, Lektionen, de Oberlebens, der Hoffnung und de Schatzes, Jerd, eins Nachmittags, als die San Orange ober die Felder und Jingsaisen, Cole und Lahi, auf der Veranda, hielten sich an, den Hinden und der San, Marbell hinter, Brüssel ober die Weide rennen, der Wind trug den, Duft von Brot und der frische Erde, die Hund, schliefen in der Hai, und die Ranch, samt Vorlies, Lebendigkeit, Cole, drückt Lahis Hand, ich erinnere mich an dem Tag an dem, ich dich, gefänden habe, sag, sie Lechelti, legt ihren Kopf an sein Schulter, ich erinnere mich das, ich dich fast, Verlorenheit, antwortet sie, und in diesem Moment war, der Westen, endlich, MIT, im Frieden, Whisper Hollow flüstert nicht länger, von Flutschen oder, gebrochenen Mädchen, erinnerte an stark, Widerstandskraft an den stillen Mann, der weigert, Gemenden, Verraten, Son, Lahi, war mehr, als das, Mädchen, das in einem Wagen, angekommen war. Sie war, ein Nattergwelt, eine Berlebind, eine Mutter, eine Partnerin, und Cole, einst allein, hat nicht nur, ein Gefgrin, gefänden, sondern, einen Zweck, gemeinsam hatten sie mehr, als einen Ranch aufgebaut, sie hatten ein Vermächtnis, geschaffen, und als die Gereseten wechselten, wet der Wind weiter, und trug die Geschichte von Lahi, und Cole über die Ebenen erflüstert, von Mut, von Entscheidungen, die in still getroffen wurden, von Leben, die aus Verzweiflung zurückgewinnen wurden, ihre Geschichte wurde Teil des Lands selbst, ein Lektion, die in den Boden, die Bumond, die Herzen derer eingraviert war, die sie kannten, das Mädchen, das einst verkauft worden war, und der Mann, der sie gerett hatten, den Westen verwandelt, und dabei sich selbst, ihr Geschichte abgeschlossen, hinterlu das Land reicher, den Himmel, klarer und die Herzen mutiger, und in jedem Sonnenuntergang, der die Prairie, golden farbt, in jedem Schneeflocken, die Sonnenfossen bedeckten, blieb das Echo ihres Muts, ein Erinner, daran, das selbst, im hörtesten, Westen Hoffnung, Wurzeln, schlagen, lieb Aberleben, und das, gebrochen, heil werden, Kant,